Yacaqu na o Meli ni Tawaqa, mai na koro o Vinuqa, tikina na Malata, na yasana Tailevu. Noqu mataqali o, noqu yavusa o Daviko, noqu mataqali o Nasavalegu. Au e dua vei ira na trust ni yavusa o Daviko. Me yacova mai nikua, vakatalacakataki na project e sa keitou caka tiko na agriculture, na teivaki ni dalo. Mai na loma ni dua na macawa, keitou takete tiko na keitou na 5000. 5000 na mata ni dalo me tei. Ni sa keitou sa sivia tiko na neitou takete me yacova mai na siga nikua. Toso tiko neitou project na teitei vata kei na veivakavaletaki. Me yacova mai nikua sa va na vale. Va na vale sa tara rawa ena veivakatorocaketaki tiko ni yavusa. Neitou qele ko sa keitou lisitaka qo, keitou lisitaka tiko qo keitou na keitou qele e 20 na eka, 20 eka qo me keitou na teivaka. Kena vo ni 60 na, 60 na subdivision, subdivide. 60 na eka, e? 5 na eka, 5 na eka e dua na block. Ko sa ra subdivide tu na gauna qo. Sa toso sara tiko vakatotolo na kedra tawa. Ka sa vo na e vica na loma ni yabaki qo. Loma ni mai na January kina me yacova mai qo na vula o Me. Sa via oti sara tu ga vakadua na levu ni block ko ra subdivide-taki. Na levu ni tamata ko ra malele tiko mai, ko sa ra ciciva tiko mai na vanua ko keitou, neitou tikini qele. Ia ga na kena ikarua ga neitou project sa tiko qo na residential gaunisala. Na dabe kea e 31 na block. Na residential na building bati ni gaunisala. Tolu na commercial, 28 na veivakavaletaki. Ia e cici tiko ga na bati ni gaunisala, vei na gaunisala i Davetalevu me gole vaqo i Korovou. Toka voleka na bati ni gaunisala, voleka kina na koronivuli, na tauni, na wai, na livaliva, sa tu kece kina. Ia e vica na cavuikalawa ko sa toso tiko kina na yavusa o Daviko. Ka keitou cicivaka tiko ga na trust ni yavusa o Daviko. Ra trust gone kece. E tu dua na kena qase tiko. Au vakavinavinaka vakalevu na ni rawa ni veivakararamataki tiko na tabacakacaka ni qele. Na cavuikalawa ko keitou sa mai cavuikalawa tiko qo, e tokoni keitou sara tiko vakalevu o ratou na tabacakacaka ni qele. Au via cavuta tiko na vakavinavinaka vei ratou na taukei ni qele, vei ratou na tabacakacaka ni qele, ena veivuke levu, na veivakasalataki, veivakararamataki ko yaco tiko vua na noqu yavusa. Vei keda na kawa iTaukei, sa keda na levu tu na keda qele, sa dodonu me da sa dau vakatorocaketaka na keda qele ena sasaga, mataqali sasaga vaqo. Keitou na neitou vanua oqo e tu dua na gauna balavu keitou sega ni vakayagataka tu. Io na kena sa mai subdivide-taki qo, na kena keitou sa vakatorocaketaki, keitou sa vakatorocaketaki qo, keitou sa qai raica ni sa tadrodro mai na veika kece ena loma ni neitou yavusa. Na ilavo, na veika kece ko keitou e dau sega tu i loma ni neitou loma ni yavusa. Sa vaka me sa babasika mai na gauna qo. Uasivi na veivakavaletaki. Nodra raici ira na solisoli, ira na gone vuli, ira nodra, ira na gone vuli, o ira na tabaqase. O kece ya ko sa keitou raica kece vakadua tu iratou na trust ni yavusa. Vei keda na yaca iTaukei sa na qai tatau tiko na vei keda ena gauna oqo, na gauna bolebole, na gauna dredre sa da donu tu qo. Sa dodonu me sa da vakayagataka na keda qele. Vinaka vakalevu.